Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kali ini saya akan menjelaskan tentang satu daya mode non-linear atau switch mode power supply. Nah, komponen yang kita perlukan yaitu ada 7809, alternator, bridge, cap, LED bebas warna apa aja, resistor, dan trans 2P 3S. Nah, yang pertama-tama kita akan memasang dulu alternator di sini, bagian sini. Ini terus yang kedua kita akan memasang trans 2P3S di sini. Selanjutnya kita akan memasang bridge di bagian sini. Nah, terus kita akan menambahkan lagi 7809 di sini. Kita akan menambahkan ground di bagian sini. Kita akan memasang lagi yaitu oscilloscope bagian sini. Nah, setelah itu kita akan memasang kapasitor yang ini di bagian sini dan sini. Biar dekat atau biar enak sini. Ini dan yang itu adalah lampu LED. Jadi tambahkan dan jangan lupa tambahkan resistor di bagian sini. Seperti ini. Nah, jika sudah seperti ini maka kita akan memasang di bagian kaki-kakinya. Nah, yang pertama di kaki bagian atas alternator, yaitu kita pasang di kaki yang atas juga di trans 2P3S. Nah, yang bawah ini kita akan di bawah juga seperti ini. Nah, yang bagian tengah ini kita akan menyambungkannya ke ground ini, dan yang ini kita akan menyambungkannya ke bagian bawah kaki bridge seperti ini. Sama juga yang atas kita sambungkan seperti ini. Nah, yang tengah ini mungkin kita akan sambungkan ke ground seperti ini. Terus yang kaki bagian kanan bridge kita akan menyambungkannya ke 7809 seperti ini. Jadi kita akan menyambungkan bagian kanan kaki 7809 ke resistor seperti ini, dan resistor ke bagian lampu. Nah, jika seperti ini maka ini kita putar dulu seperti ini. Yang ini kita akan terus ini. Terus yang ini kita akan menyambungkannya ke ground seperti ini. Ini kita akan menyambungkannya di antara bridge dan juga 7809 juga seperti ini. Dan ini yang seperti ini. Nah, selanjutnya adalah ini oscilloscope yang kaki bagian A ini. Nah, kita akan sambungkannya ke bagian sini seperti ini. Yang kaki bagian B maka kita akan menyambungkannya ke sebelah sini. Nah, sudah.
Jika udah seperti ini, maka kita akan memulainya. Nah, sudah seperti ini. Nah, jadi jadi kesimpulannya adalah rangkaian switch mode power supply bekerja dengan mengonversi dengan AC atau DC, masukkan menjadi dengan DC yang lebih tinggi atau lebih rendah dengan menggunakan saklar elektronik transistor yang beralih secara periodik. Nah, sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.